Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg cov saib sawv daws. Zoo siab rov qab tau los mus ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau yav tsaus ntuj hnub tim 26 5 hlis ntuj 2022. Nyob rau lub sij hawm no kuv yuav coj peb rov qab los mus mloog xov xwm txuas ntxiv los yav tom ntej. Kuv rov qab los mus npaj tau ob peb tsab xov xwm tshiab yuav muab tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog. Thawj tsab xov xwm yuav muab coj los mus tham thiab tso tawm rau peb sawv daws tau paub ntawm no mas, ua ntej tshaj plaws kuv yog thov txim rau ntawm uas tus tij laug Kws Lis los yog peb Nuj Nplhaib thiab, uas yuav tau muab koj qhov xov xwm no coj los mus tham thiab uas tso tawm me ntsis rau tag nrho cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv uas yog cov tsis tau nkag siab txog ntawm qhov uas koj tau los mus yuav poj niam nyob rau teb chaws Nplog zaum no. Vim rau qhov hais tias nyob rau li hnub tim 26 yav tsaus ntuj sij hawm thaum 3 moos no mas, kuj tau muaj uas xov xwm zoo na yog, kuj tau muaj cov uas phooj cov ywg los yog cov txheeb ze ntawm peb Kws Lis kuj tau phoj tawm ib co video uas yog tab tom ua ib rooj plig khi tes rau peb Kws Lis thiab peb Kws Lis tus poj niam. Mas tom qab uas cov clip ntawm no tau tawm nyob rau saum social media ces kuj tau muaj tag nrho tsoom neeg nyob thoob lub qab ntuj ntawm no uas yog peb cov kwv tij Hmoob na, tus yuav sau ntaub sau ntawv li cas los kuj muaj tag nrho li. Feem ntau ces kuj yog cov sau mus rau sab tsis tshua zoo nkauj no na yog. Ib feem no ces kuj sau txhawb nqa, ib feem ntawd kuj yog sau uas zoo siab rau uas peb Kws Lis uas nws los mus yuav poj niam nyob rau zaum no thiab. Mas yog li ntawd nyob rau hnub no no ces kuv yuav muab tham me ntsis li qhov uas xov xwm tau tshaj tawm ua ntu zus los mus ntawd, kom peb txhua leej txhua tus thiaj tau paub thiab nkag siab hais tias qhov uas peb Kws Lis los mus yuav poj niam nyob rau zaum no mas tsis yog los mus yuav niam yau. Yog li ntawd cia peb ho ua siab ntuj ntev mloog rau tom ntej no. Li cov uas duab los yog video peb sawv daws tau pom ntawm no, kuj yog ib qho xov xwm zoo rau ntawm peb tus phab ej Nuj Nplhaib Kws Lis, uas yog nws tau los mus yuav nws tus poj niam tshiab nyob rau hauv teb chaws Nplog. Mas yog li ntawd kuv yuav muab tham ua ntej me ntsis ntawd rau peb sawv daws tau paub hais tias phab ej Nuj Nplhaib los yog Kws Lis lub neej zoo li cas tso. Raws li xov xwm tau nthuav qhia me ntsis los mus ntawm no no mas kuj hais tias phab ej Nuj Nplhaib Kws Lis mas nws yeej muaj poj niam muaj me nyuam tub se lawm na yog li peb sawv daws tau pom nws twb tau thaib nws tej me nyuam ua ntu zus dhau los mus ntawd. Tab sis kuj tau muaj xov xwm tau nthuav tawm mus ntxiv kuj hais tias nyob li ntawm uas phab ej Nuj Nplhaib los yog Kws Lis lub neej kuj yog lub neej uas txaus tu siab kawg li thiab. Vim rau qhov hais tias nkawd lub neej kuj yog tsis sib haum xeeb, yog li no Nuj Nplhaib los yog phab ej Kws Lis tus poj niam nkawd twb tau sib tso tsis nyob ua ke lawm no na. Ces tam sim no no ces phab ej Nuj Nplhaib tus poj niam nws kuj yog mus muaj lub neej tshiab tom ntej lawm thiab. Yog li no nyob li ntawm qhov uas phab ej Nuj Nplhaib Kws Lis tau los mus yuav poj niam zaum no mas tsis yog hais tias nyob nyob cia los mus yuav xwb na. Qhov no mas yeej yog npaj siab los ntev lawm. Yog li no nyob rau hnub no ces kuj yog ib hnub zoo hnub uas phab ej Nuj Nplhaib thiaj tau los mus yuav nws tus poj niam no coj los mus ua txij ua nkawm los yav tom ntej no yog. Nyob li ntawm phab ej Nuj Nplhaib Kws Lis tus poj niam no mas raws li uas lawv cov video tau tso tawm los mus ua ntej ntawd mas kuj hais tias yog yuav cov uas nkauj Hmoob nyob rau sab xeev Xeev Kuam, ces lawv kuj tau los mus hu plig khi tes nyob rau sab ntawm 52 uas yog nyob rau sab nram Vias Cas ntawd na. Ces qhov no muab tham rau uas peb txhua leej txhua tus kom cov uas comment tuaj mus hais qhov tsis zoo rau phab ej Nuj Nplhaib Kws Lis ntawm no yog, kom nej ho to taub thiab nkag siab mus li ntawd. Peb yog tib neeg nyob no ces yog hais tias yus tus txij tus nkawm khiav ntawm yus mus nrog lwm tus nyob lawm ces yus nyob tsis muaj txij muaj nkawm, ces yus yeej ua tsis tau ib yig neej na yog. Mas yuav tsum muaj tus txij tus nkawm ob leeg mas thiaj yuav tsheej ib lub neej na. Txawm hais tias yus yog ib tug phab ej nrov nrov los yog yus tsis muaj poj niam, ces yus yeej nyob tsis tau ib yam nkaus na. Tsis hais leej twg li na, muab tham luam tag nrho rau sawv daws, kom sawv daws ho tsis txhob sau ntaub sau ntawv li ub li no rau phab ej Kws Lis thiab. Xav thov kom sawv daws ho txhawb nqa thiab ho zoo siab nrog rau phab ej Kws Lis. Thov kom nkawd tsuas muaj lub neej zoo los yav tom ntej, tu tub kom yog tub, tu kiv kom yog kiv, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom uas muaj noj muaj haus nchuav ntws los yav tom ntej. Es qhov no kuj yog zoo siab nrog rau phab ej Kws Lis kawg nkaus uas hnub no nws tau txij tau nkawm lawm. Thov kom phab ej Kws Lis lub neej tsuas tshav ntuj nrig los yav tom ntej xwb. Ces qhov no kuj muab tham rau peb sawv daws tau paub kom ntxawm me ntsis no. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum tom ntej no phab ej Kws Lis kuj yuav tawm los mus a thib npais txog los ntawm qhov nws tau los mus yuav poj niam no rau peb sawv daws tau paub thiab. Ces qhov no kuv muab tham rau peb txhua leej txhua tus tau paub thiab mloog mus li ntawd.